Oh no. Helo! Sorry, roedd i ddim yn edrych ar y countdown. Croeso i'r stream, pawb. Heddiw ni mynd fod yn chwarae Among Us. Os dwi'n gallu mynd mewn y gêm. Yeah. Dwi'n wedi ailbach y gêm trwy. Mae Europe yn mynd hoffi. Tom, ei ti mewn? O, ddim eto. Mae bron pawb arall yn just no. Oh, wow. Ni bron sy'n ddim yn ymuno i voice call te? Ie, fi'n credu ma fe. So, diolch, mae di reid. So, fi'n credu mae fi llusgo. Hei, dyna ti. Mae gen i fy baban fyna. Just ar Sam Tom nawr. Oops. Dyna ni. Ie, fi'n credu mae fe'n ymuno gyda ni. Ar Discord voice channel hefyd. Ross and D wedi dweud rwy'n methu weld y chat. Just ymuno ar general a bydd ni'n llusgo ti mewn. Ie. Siwmai Cogsburgers, sut wyt ti? O Australia, Cogsburgers. Os ni'n cofio o stream diwetha. Dwi just wedi gweld beth ni'n defnyddio i cuddio'r code. Oh, God. Oh, gosh. Fi'n hoffi'r opsiwn o fel pethau ti'n lli roi ar pennau, fel hetiau a stuff. Break? Ydy hwnna Tom? Ie, fe'n mynd i fod yn break for us, ond... Break fast, yeah. Mae Nadolig wedi dod yn cynnar i fi. Mae gen i Santa Claus hat o. Right, let's dechrau te. Ydy O pawb ie, mae barod? Ross yn dîm fyna. Drago Ross yn dîm yn. Ie, ydy Ross yn di mynd i ymuno yn... Mae mewn sgwrs general, ti'n angen drago fe mewn. O, llusgo mewn. Oh, hi. Helo! Bonjour. Croeso! Right, let's dechrau te. Oh, wow. Okay. Dau. Okay, mae weithio. Oh, Rhaid ti'n mute o. Dim siarad. Shh. Owain, mute o. Rangen siarad ar y stream. Bydd fi'n mute fy hun mewn Discord. Right, okay, so pawb wedi mute ei hun nawr oherwydd ni methu siarad efo'r ein gilydd pryd ni'n chwarae. Right, mae'n just mynd i symud Discord ar ffwrdd so fi'n gallu gweld ac Streamlabs ar un pryd. Cool. Okie dokes. So beth fi angen gwneud? Electrical fix wiring. Cafeteria empty garbage. Okie dokes. Oh, ble mae'r garbage? Ydy hyn y cafeteria? Yeah, man. Oh. Oh. Hey. Oh, 50 arrow hwnna. Arrwydd. Oh god, what did I press? Ooh. Fym eisiau gwasgu emergency meeting. Right, let's mynd lawr o fan hyn. Storage. Oh. Oh, mae'n a diamond! Yay. Right, let's electrical fix wiring. Storage electrical. Oh, alright. Vanna. Uh-oh. 50. Oh na, 50 Ross and D yw gwneud mewn fan hyn. 50. Oh. Okay. Oh. Oh. What? Weapons? Accept diverted power. Oh god.
Rwy'n redig allan fan hyn, hwnna'n teimlo'n... Rwy'n hwnna'n... Oce, dwi'n meddwl mae'n break. Pwy sy'n break? Break ras. Break? Thomas. Oce, dwi'n meddwl mae oherwydd oedd y task oedd yn neud yn fod i cael animation ar y sgrin, ond oedd dim byd yn digwydd. Sut ydych chi'n gwybod beth oedd e fod i'n neud? Oherwydd oedd yn mynd i y trash peth ar y gwaelod y map, a mae hynna'n fod i chwarae animation. Digon i fi. So dwi'n meddwl mae'n Hwyl. fake o hynna. Hwyl fawr, Tom. You are the weakest thing. Goodbye. Okay. Hey! O na. Mae'n angen bod yn cael. O na. Hwyl fawr, O, Tom. ni wedi picio ti off. Oh! Oh no! Yeah. Oh, mae'n edrych yn really sus. So, no. Oh, sorry Thomas, boy. Oh. Ond ni angen mute rhy hun eto nawr. Dwi'n meddwl, yeah. Bye. Alright, ni'n muted eto. Oh my god. Hwna'n sus. Oh! Hello? Okay, so yeah, cue it. Kieran yn gyflym iawn I beio Yeah. Dwi wedi neud Thomas pob task. ready. Dwi'n addo, dwi wedi neud pob tasks. Dwi heb wedi neud unrhyw beth anghywir. Ti'n newid card fi. Wel, fi ddim yn credu bod e'n epically wrong yn gyflym iawn I neidio mewn a... Oedden ni'n neud y medbay o flaen o fe'n. So mae nhw'n gwybod oedden ni'n... Sacrifice fishes. No. Hwna'n I'm Ross sus. and D. Dwi'n addo. Sus. No. You're making a mistake, I promise. No. Oh, great. Oh no! Oh na, sorry Kieran. Breathe in. Alright, I need muted out. Oh my god. 50 hyn. Ooh. Boop. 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 Okay. Weapons accepted. Oh god, okay, we're in land fan hyn. Ooh. 50 hwnna. Jerry can. Right, ble mae'r wiring? Admin. Na, hyn ddim yn ystafell da, oh god. Hello, Ross and D. Ble mae'r admin... No, dim admin. Wiring panel. Ha. Boop. Boop. Oh! Ah! James. Roedd hi'n meddwl roedd e'n bod yn dawel. Ah! Hwna'n... Oh! Oh, wow. Ble mae James wedi mynd? A di mynd I lladd rhywun arall? Dead body reported. Oh! Right, rwy methu siarad. I gallu clywed efo nhw. Right, fi newydd gweld O'r methu bod clywed. na corff wedi cael ei lladd a reportio fe. Pwy? Ble? Mae'n dweud pwy. Ojo, fi'n credu. So, Owain. Owain. Oedd e yn y lle mae cyfrifiaduron. Ble mae hwnna? Ble mae hwnna? Wel, oedd e kind of O'r fyna. ar y ffordd, you know. Yn y I lle canol? cyfrifiaduron. Ble mae hwnna? Ydy yn y canol? Sa'n siŵr? Na, ddim yn y Dwi'n gwybod y canol. map hyn. Ond Ocê. A, mae'n credu bod Morgan ni. fi'n credu mae'n James. O, na, mae Morgan. Fi hwyr. Yes! Na, James yw e. Yes! Iron Boy! Come on! O, ie, fi ddim yn gwybod beth i wneud. Fe fi'n mynd a'i o'n i, jyst lladd fe. Ie, ti just dod lan I fi pryd rwy fi'n trwsio'r wire yn a just seithi fi mewn y pen. Brilliant. Ie,
We've been trying to like sabotage, or is it really done that? Like, O fi'n gwybod o profiad, mae James really yn hoffi lladd Owain mewn unrhyw gêm chwarae. Mae fe'n rhoi flashbacks o GTA 5 pan oedd yna session, dim missions, just James yn mynd ar ôl Owain a seithi fe gyda bazookas, so yeah. Wow. fun hwyl. Dyle i streamio hyn efo, so ni'n cael like trees perspective. Ydy Ross yn di yn streamio, ie? Neu no? Yeah, Na, pretty na. much. Na, Dim, na. I never mind then. Oh, Yeah. Cogsburgers, mae wedi dweud bod e'n 2:30am ble mae yn. Oh my god. Oh my god! Wow. Mae wedi dweud fedrw i ddim aros yn hir, mae'n 2:30am, ond dwi wedi bod yn edrych ymlaen i'r stream. Gobeithio bod ti'n joio fe te. Yeah, bydden ni wedi gwylio fe a catch-up, honestly. Dwi'n credu way hwyrach na bedtime fi. Amser gwely fi. Okay. Okay. Cofio, the dead cannot speak. Right. Mae pawb wedi mute ei huns. Mute hyn. Oh. What? Admin swipe card, upper engine, align engine output, cafeteria download data. Okay. Download. Uh-oh. Okay. Pwy di Mae wedi... definitely bron a fi newydd gweld ei lladd Ciaran. Beth? Fi newydd lladd Ciaran, fi newydd gweld No, bron dwi a- heb. Dwi'n gallu profi dim byd. Mae'n Okay, Morgan. fi methu profi, ond literally... Morgan, and 2 times in a row, come on. Nah, O'n i ddim yn gyda whistleblower. amser i wneud task, a bron a oedd hanner corff drws nesaf fi fe. Na, dwi'n meddwl. Na, fe ddim fi. Swear. Okay, Ydi well... Morgan yn definitely. bluffo? Yeah, mae Morgan yn bluffing. Oh, Oh, seriously, guys? Yeah. Fi ddim mor clever a hynny, fi jyst yn dechrau'r gêm. Fi ddim yn gwybod am bluffs a double Oh, bluffs. fuck off. Thanks. This sounds so stupid. Instantly I die. straight away. Do the men beg to do a task? Oh no, you're dead. Right, Oh, thanks. brilliant. Okay, Yeah, dwi yn mynd i gwneud y stream, why not? go on. Hwnna mor funny. Na, fi'n meddwl fi'n Dwi sac angen yn teimlo. Morgan yn just gweld fi yn sefyll. Alright, let's grenade admin swipe card, medbay inspect sample. Electrical divot powder weapons, clean O2 filter. Uh-oh. Okay, 50 hidden. Ah. Ah! Yay! Clean O2 filter, bleh. Shields. Divert power to weapons. Electrical, lawr fan unrhyw le. Or we just gweld Ross Indy fan'na. Redig I ffwrdd o James. Right, beth oedd e'n gwneud mewn fan hyn? Weapons. Ydy hwnna'r unig panel am weapons? O! Ble oedd y corff ta? Engine room. Gogledd. ie. Okay, oedden ni'n awr o dde, so doedden ni'n dim... Fi ddim yn anywhere near engines. Na, fi ar y dde. Fi'n mynd o Gwaelod. electrical. Ww, mae'n yn agos. We just divert o pŵer i'r weapons. So, okay, yeah, okay. Ti ddim yn gallu creu hynna lan. Beth ydy pwery weapons, beth ydy hwnna'n neud? A mae'n un o'r tasks, oedden ni'n cael divert i oxygen. Yeah, fi'n cael diverty engines. Nes i weld neb. Na. Dwi'n mynd i wneud skip. Dwi heb wedi gweld unrhyw un, really. Yeah.
What? Why? Oh, come on. What? Oh. Oh. Di angen majority vote. Okay. Remember ti'n ejecto fi fan'na ta. Oh, no. Rwy'n eisiau gwasgu o'n emergency. Dim mae'r admin. Ti'n ffeindio fe Okay. eich hun. Right. Beth yn y byd ydw i'n gwneud? Oh god. Kieran yn rhedeg ar ôl fi. Da iawn, Morgan. Fi'n gweld Morgan dod mas o vent. Yeah, a Oh, fi okay. hefyd. The jig is up. Rogan dod allan o vent. Nath Yeah. yeah. mewn event, nôl allan event hefyd. Hwnnw'n suspicious. Very sus. Morgan, ti'n cael unrhyw beth i dweud am eich hun? Mae dal Ti'n am mute. muted? Meddwl mae heb wedi gyffwrdd y key. Beth? Rwyt ti'n dod Fi- allan o vent? So, wyt ti'n dweud bod ti ond yn gallu mynd mewn i vent os ti'n imposter? Yeah. Yeah. Oh, well, there we go Suspicious. then. Fi ddim gyda unrhyw beth arall i ddweud. Just accuse someone. Mae'n fos yn di. No. Burgers. Hey, diolch am ail dan ysgrifio. Cogs Hey. Burgers, croeso nôl i'r crew. Hey. File. Dwi'n mynd i Oh. dechrau y stream cyn i'r thing nesaf. Nice. Cool. So, ble mae? Window capture? Dyna fe. Wyt ti eisiau rhoi invite i hyn mewn i'r Discord? Yeah, gweld os mae pobl yn ymuno. Yeah, go on. Just am hwyl. I just rhoi y code fyna. Dwi wedi rhoi'r the Discord invites. Hopefully bydd hwnna ddim yn crash o games. Broke the internet. Fi ddim... Os mae, Fi ddim os- probably, Os ti'n gwylio ti eisiau chwarae, ymunwch chi Discord ni. Eminach. Ymunwch. Go live. Mae Douglas Adams falle yn mynd i ymuno gyda ni, ond mae plentyn yn neud rhyw fel gym session trwy Skype neu rhywbeth cyn, so Ni you wedi know, dyna- colli. byd ni efe mor gwahanol. Ni wedi colli Kieran. Oh, dwi wedi... Oh, sorry. Fydd i'n ail... join nhw. Nice. Thomas, ti di dal yna? Neu ti di dal yn mutio? Wedi dal mutio? Ti dal yna. Oh, the first stream Cymraeg. Let's go. There you go. Hey. Da iawn. Yeah, ti'n ôl. Nice. Oh, oops. Okay, run. Window capture wedi torri. Oh, come on, man. Customise, amser i wneud bach o newidiadau, hefyd credu. Game capture. Beth ydy'r timeout ar y sgrin hyn? Ddim fel 5 munud trwy'r diwetha. Okay, cool. Okay, dyna ni. Dream mewn. Let's go. Oh, oedden ni'n cael mute ar gyfer fy mic ar Streamlabs, but I ddim yn cofio beth mae o'n. So, mae Cogs Burgers wedi dweud, diolch guys, dwi'n off rwan, ond fynd i wylio fod fori. Nos da. Hey, nos da, Cogs Burgers. Am Da. 3 o'clock yn y bore. Yeah. Yeah, cool. Gobeithio bydd ni'n gwneud y fod yn hwyl. Yeah, fi. O, dod i'r channel fi am ail perspective. Yeah, yeah. Neu, o na, Ross yn di ti ddim yn streamo heno, i ti? Dim heno, na. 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 Alright, ydy bawb yn barod? I dechrau? Yeah. Yeah, barod. Barod amdani. Oh. Pwy bydd yr imposter tro hyn? Admin, swipe card.
Yay! Oh my gosh. Map, nice. Reactor, start reactor. Playing a video, reactor. Oh god, Morgan and just arrows on a Cornell. And I'm like Kieran when hello. Oh, hello. Oh god, 50. Redig I ffwrdd oh my god, pam di yn dilyn fi. Okay. Meddwl rwy'n saff na redig lawr fan hyn. Ww, meddwl mai efallai mae Tom... Oh god, Morgan! Oh no! Pam... Okay, na Morgan yn ffain. Oh, mae'n y ffordd arall fan hyn. Sut did he dechrau reactor te? Dyma'r reactor room. Aha, dyma'r reactor room. Oh na, mae un o'r games rhain. Na, rwy'n hwn yn hawdd. Divert power to security. Bron I. Uh-oh, James. If the key yn gwneud lawr hwnna. Uh-oh. Uh-oh. Oes wedi dargan o fe? Fi, roedd mewn admin. Rwy'n mewn admin. Okay. Oedd Owain mewn electrical, oedden ni'n just posi fe. Dwi'n gallu siarad. Yeah. Oedd ti wedi marw? Ie. Na. Okay. Ta'n bod ni. Yeah, rwy'n fi'n mewn electrical, a rwy'n fi'n gweld Kieran yn redig. Ble ti, Ross, yndi? Shields. Hey! Diolch. Beth yw e? Diolch am y host Lynette cosplay. No. Shield, man. Wyt ti eisiau ymuno gyda ni, Lynette cosplay? Yeah, Lynette. Okay, pwy oedd e? Well, Ie, croeso ti ymuno os ti eisiau. Sut Yeah. mae Lynette wedi dweud sut mae'r shenanigans yn mynd. Mae'n mynd yn Oh. dda. Right, pwy Yeah. ni'n beio te yn y admin? Wel, fi a ti yn saff. Yeah. 100%. Rwy'n fi'n gweld ti a bwys electrical. James, ble... Roedd fi angen swipe o'r admin card, roedd fi yn y reactor room. Roedd fi'n gweld Owain fyna. Ti wedi bod yn ymarfer dweud hwnna, fi'n teimlo. Card swipe dim mewn reactor. Na, rhaid credu mae'n Morgan, mae'n gyflym I bio fi. Ie, rwy'n hwnna'n... Na, dwi'n skipper. Dwi ddim yn cael opinion either way. Oh, Hello, Owain! Someone gets ejected. Hey, nice one. Mae Lynette wedi dweud bydd hi'n ymuno soon. Cadw golwg o James, fi'n credu. Whoop! Dwi'n mynd fi... Oh, crap. Cadw golwg o James, rwy'n credu. Ie, dwi'n bronau. Cadw goleg ar fronau. Nice. Security accept diverted power. Oh gosh, hello Kieran. Security accept diverted power. Ble mae hwnna? Storage shields. Ble mae security? Oh, mae'n arrow. Uh-oh. Right, Hello? beth di hyn am? Hello? Mae Ross yn di'n follow fi pob man. Mae'n bach yn sus. Oedd e'n actio'n suspicious, Ross? Ie, mae'n un fel edge o'r towards me. Yeah, I'm a jokes. Na. Yeah, I'm a jokes, yeah, I'm a sure. jokes. Ydy hynna'n code word am imposter win? Dwi'n credu. Efallai.
Un ffordd i... one way to find out. Bai Ross yn fi. Hwyl! Mae Ross yn wedi hwyltio. Oh, na. Oh! Oh, boy! Oh. Uh-oh. O. Gwylio Morgan, mae'n gaflym iawn i baio fi am popeth. O, rwy ti'n gyflym iawn am bai Ross yn di. Oedd hi'n bach yn very sus. Mae Morgan yn dilyn fi. What? Aha! Prime shield. Ano Morgan? Mynd i dilyn there. Hey, all tasks completed. Mae'n mynd i dilyn Morgan. Gwylio beth mae'n gwneud. Rwy'n mynd i... Rwy'n mynd i galw emergency thing. Morgan yn sus. Ie, oedden ni'n dweud, ie. Morgan, ie, mae an. Morgan. Morgan neu James. Mae Owen yn stuff. Na, dwi wedi cwblhau gyda'r task 3, so... Same. Come on, James. Ond dwi wedi. Take task, fatha. Na. Beth oedd y task olaf? Swipe the admin card. Beth oedd y task cyn hwnna? Exactly. Oh, Get out. No. Mae ddim yn fi. Nan's life, swear. Oh, come on. Oh my god. Oh my Mae'n god. grŵp, mae neb yn gallu lladd yn rhywun. No one was ejected. Right. Rwy'n meddwl mae'n Morgan. Hwna beth rwy'n meddwl. Jyst mynd i dilyn fe. Gweld beth mae'n gwneud. Mae James wedi mynd. Mae'n mynd i trio ffeindio James. Gweld beth mae e'n gwneud. Oh! Hey! Yay. Beth oedden ni'n ennill? Beth yw'n digwydd? Oh, ni wedi cyfleu y tasks, dwi'n meddwl. Oh, Pwy ddyr imposter te? Oh, Gwybod nice. Morgan, fyrne? Morgan. Oedd e Morgan? Yn credu. Na, Ojo. Rwy'n ddim yn fi. Morgan. Dwi'n eisiau bod yn imposter nesaf. Y game yn lot mwy hwyl pryd ti'n imposter. Yeah. Ond fy ffan i. O, wyt ti'n gallu rhoi y tasks lan tipyn bach? Oherwydd dwi'n neud nhw, like, llawer fi. Os ti'n cael, like, clear asteroid a swipe card, mae'n fel roed fi yn. Game. Mae'n really syml. Oh, oops. Dwi, angen, Right, wedi rhoi nhw lan i'r max. Oh. Pwy ddyr imposter te?
Ti oedd e fe, James? Na, byddwn fi. Byddwn Morgan. Dwi heb di cyddio y code ar y Oh stream. my god, oes gyda rhywun babi? Kieran, ti gyda fel babi gyda ti? Ie, dwi wedi prynu y DLC, oherwydd dwi'n sucker. No way. Hwna'n funny. So mae jyst yn dilyn ti. Ie, mae So, gen i... os ti yn imposter, ti'n gallu lladd y doi yn nhw neu beth? Na, mae'n just gadael... Mae'n aros yna, mae hwnna'n mwydrus. Mae fel... Mae'n llawer o, like, just comics amdano fe. Mae'n really sad. Oh. Ti'n gwybod, nes i gwylio Dark Knight a Dark Knight Rises o fewn 2 ddydd i'w gilydd fel 2 noson yn olynol. Oh my gosh. Mae'r Dark Knight loads gwell, though. Yeah. Tiad, mae Heath Ledger fel Joker yn amazing. Brilliant. Ond mae Bane, mae fe'n dda hefyd, ond mae ddim gyda'r kind of, gyda fel perfformiad Heath Ledger, ti ddim yn gwybod lle mae fe'n mynd nesaf, lle mae Bane bach fwy predictable yn dwi. Suppose mae'n chwarae cymeriad fwy predictable, though. Ond y menyw yna, spoiler alert. God. Hi oedd y bachyn bach. Jeez. Yeah. Spoiler alert, man. Sorry. Dwi heb di gwylio. By ti'n ymhogi erbyn bori, by ffôn. Probably. Right, pawb yn muted. Admin, SWAT card. Storage, fix wiring. Unrhyw mewn y cafeteria? Nope. Okay. Off to admin I go. Oh. No. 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 Yay. Alright, 50 tasks. Storage, fix wiring. Boop. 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 And boop. Cafeteria, fix wiring. Oh. Boop. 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 O2 empty chute. Well, security fix wiring. Oh. No. Done. O2 empty chute. Hello. Where's my O2? Accept diverted power. Unlock manifolds. Main reactor. Aha. Oh. Oh! Helo? Beth sy'n sy'n bod? digwydd? Ai. Morgan, ti'n munud? Well. Wel, Morgan wedi galw'r emergency meeting, Oh my god, you did. He's giving us the silent treatment. Hwna'n suspicious. Beth am... Sorry, o'n i'n muted. O'n i ddim hofio gwasgu'r M ar gyfer unmute. Pam ni'n yma? Hey, pam wyt ti wedi galw e meeting? Wel, o'n i'n gallu gweld break yn redig I ffwrdd yn eitha suspicious. O, mae Douglas Adams wedi dweud mae eisiau ymuno ar game nesa. Hey, cool. nice one. Mae'r invite mewn y Discord. Os ti eisiau ymuno ar voice chat hefyd, just ymuno ar voice chat general. Ni angen space o'r break oherwydd roedd e'n redig I ffwrdd. Pawb yn redig I ffwrdd. A pawb yn redig I byd. Yeah. Hwna'n suspicious, Morgan. Yes. No, Rwyt ti ddim yn muted, rwyt ti'n meddwl am excuse. Ie, yn union.
Also, mae'n yn lot llawer fwy o tasks. Oh, yeah. What? Pam? Oh, no. Was not... Oh! Hey! What? Da iawn, Morgan. What? Can you try and Amazing. check on you, Space or more Thomas? We've had a weak excuse. We've been ready for Admirable try, though. Yeah. Good. So ni'n aros am... Mae Lynette yn ymuno, dydy hi? Neu na? Lynette a Douglas Adams. Ie, so ni'n aros am nhw dod. Yeah. Oh, no. Sit down, Councillor. Ah! How do I stop? Oh, it better not be the imposter this game. Whoops. Oh, God. Sorry, review from Gwymer City, stopio hwnna. Mae rhoi fwy o amser nhw sort o fe. Yeah. Yeah. Dod mewn. Wedi dod yn audio chat yn barod. A wedyn bydd ni'n gwybod bod nhw'n barod. Fix lights. Oh! Pwy sti wedi... O na! James wedi cael ei lladd. Pwy wedi ffeindio fe? Nes i darganfod gyda fe. Ble oedd e? Allan o admin. Right. Dim syniad. Nes i gweld coch brick yn rhedeg ond circumstantial. Rwy'n credu yn y darkness neb wedi gweld e. Yeah, oedd y golau yn band, so Yeah. mae pobl yn literally just guess anyway. So, Dim syniad. eisiau neud skip, neu ti'n sus o break? Na, dim digon am sus. Okay, skip te. Yeah. Oh! Mae'n battle fyna rhwng Morgan a Tom. Bunch there. Alright, pawb yn mynd o. Rwy'n suspicious o Morgan. Ble mae mynd golau? Oh. What? Okay, sa'n siŵr beth ydi efo hwnna. But okay, whatever, sure. Let's mynd i Primor Shields te. Done. Electrical calibrate distributed navigation download data. May. Navigation on an in really. Larlitha. Oh. Upload data. And then man admin. Uh-oh. Right. Dwi wedi gweld y corff mewn electrical a oedd Morgan just wedi cerdded mas. Ooh, hwnna'n sus. Nes i weld Kieran yn lladd e, basically, achos... Right, o'n i'n trwsio y thing, ti oedd un o'r tasna, nes i mynd mas, o'n i'n meddwl taw Thomas oedd e, right? Oedd e just yn aros yna'n sefyll yna yn y cornel wneud dim byd, right? A wedyn, es i mas, gweles i Kieran yn pasio fi, a wedyn, all of a sudden, bzzz, a wedyn fi'n gweld bod Thomas di marw, so mae'n definitely Kieran. Ond mae kind of the same exact place Definitely. ti wedi trio ar Jim. Definitely. Mae'n literally un play ti wedi trio. Ti'n meddwl mae pawb yn mynd i Okay. ffôl am hynna? Ti'n meddwl fi'n gallu neud hwnna? Okay. Ond na, Kieran yw e.
I Ti'n literally mynd i don't. fod yn gyflym achos mi dweud y thing. Ond dros fi, faint o pobl I'm fi wedi dal? definitely Okay, there we go then. you fool. Here we go. Okay, right, cool. O'n i'n meddwl wyt ti'n just mynd i ddim dod nôl. Oedd e'n ffynnu, ond really nawr Thomas, o'n i'n meddwl ti achos o ti jyst yn sefyll yna. Ti'n just yn mynd o gwmpas, okay? Neud fy'n Na, y thing yw, os o ti ddim wedi gwneud hwnna, bydden ni ddim wedi gweithio mas taw Ciaran oedd e. So, o'n i'n falch o ti just yn sefyll yna. Pam oedd ti'n dod nôl? O'n i'n meddwl wyt ti'n just mynd chwyth a dim dod nôl. It was like, just run Yeah. for the hills. O'n i jyst yn meddwl mae bach yn dodge, a o'n i'n meddwl, alright, os mae Thomas yn y person, bydd e'n lladd Ciaran nawr, achos mae fe kind of fel dead end ar y pwynt yna, di e? Oh, right, yeah. That's right. O, beth... Oh, beth Ross yn just wedi clipo fi. Seriously? Weithaf Helan Galad. Okay, right. So, Sure. ni angen space Ydy, o break. Ydy dau yn ymuno te? It's not the worst self-report. O, mae di'r un Morgan. Oh, right. Oh, never mind, sorry. Dwi'n meddwl oedd hi'n call me out. Beth yw hwnna mewn Cymraeg? Galw fi allan? Yeah. There's not shout me out there. Ah. Yeah. Yeah, oedd a Morgan, ti. Ydy rhywun yn gallu DM off Douglas Adams y code? O, dwi'n gallu neud e. Douglas Adams message. Dyna chi. Dwi wedi DM o Douglas Adams. Un o ni. A mae Lynette wedi dweud bod hi'n lawrloifo among us eto. Okay. Eto. Alright, cool. So, dwi wedi anfon y code i Douglas Adams just aros am hynny. Nice. So, di pawb di gweld Ryan Reynolds di prynu Wrexham? Yeah. Wrexham Oh, football amazing. club, like. Ie, ryfedd fe a Mac o Always Sunny. Always, Ie. yeah. Classic. Mad. What? Ie, nhw wedi prynu Wrexham. FC. Majority stakeholder neu rhywbeth. Wrexham fans in shock over Ryan Reynolds and Rob McElhenney? Whatever. Interesting club, okay. Ydy, actually di mynd trwy, ddo, Ross Dim Indy. Yr un credu, yn mynd trwy. Oh, okay. Achos fi'n teimlo bach fel tan bod e actually yn mynd trwy, fel unrhyw busnes, mae fe just yn rhywbeth gall, you know, Ie. rhywbeth really gyffroes gall digwydd, ond yeah, mae hwnna yn hollol bizarre yn dyw e. Mae'n Ie. team conference, so bydd yn digwydd gyda fe. Gosh. Ei, croeso Douglas. Mae'n quite cool hwnna, though. Bod nhw eisiau prynu Wrexham. Pam Wrexham though? Mae'n just odd. Odd choice. Wrexham yn cool, dwi'n byw efo dau people o Wrexham. Rex o Sam. Ydyn nhw wastad yn defnyddio llaeth ti, James? Na, dwi'n defnyddio llaeth nhw. Oh, right. Beth am ei llefrith. Oh, Llefrith. No. oh no. Oh dear. We don't speak that word here. Not we're local. We're local shop for local people. How bad are Rwy'n meddwl, rwy'n mae Lynette yn lawrloifo'r game ar y foment, so just chwarae un. Ac i mi o'r game nesaf. Oh, fydd oh, never mind. Oh, Shh! sorry James. Right, let's go. Rwy'n mynd mewn i electrical. Right, rwy'n mynd i pretendo mynd i mewn i electrical. Ac fix wiring. Ooh. Beth di vent?
James just wedi dod mewn. Uh-oh. Oh! Rwy'n fi'n mynd i llaf James fan'na, rwy'n fi'n meddwl am dod allan a just llaf e. Right. Peidiwch dweud yn rhywbeth. Jyst mynd i aros mewn fan hyn. Cuddio. Okay. Right, rwy jyst wedi ffeindio fe mewn electrical. Right. Electrical. Yeah. Beth oedd ti'n neud mewn electrical? Pa task oedd ti'n cael? Trwsio wires. Sorry, o'n i jyst wedi rhoi'r tegell ymlaen. Fi wedi colli hwnna'n gyfan gwbl. Ond, o'n i'n meddwl- on y plus side, mae dy fi 2 custard cream a 2 o'r fel mini cookies na yn barod i A, fi'n mynd i wneud hop vimto. So, Oh. Wyt ti'n Na, mynd, dwi'n baio fe. wyt ti'n mynd i dipio nhw mewn i'r fynt? Oh. Hwna. What? Let's see. Beidio gwneud o. So, o'n i'n gallu vote o fe mas dros hawr o hwnna. No! Beidio dipio nhw mewn i'r fynt. Oh god. Ond, So, rwy fi ddim o'n i'n cael yn gweld... rhywbeth dros. Rwy ddim gweld yn rhaid redig allan, ddo. So, nhw'n probably wedi evento. Hmm. oh yeah. Dwi'n skip. Fi'n mynd i dipio. Yeah, sa'n siŵr pwy. Like, gweld unrhyw un, so fi ddim yn mynd i... Rosyn di. Shame on you. One imposter. Oedden ni'n cael fel mwy na un imposter yn y game? Ie, ti gallu os ti eisiau yn y science. Efo mwy o chwaraewyr mae'n gwell. Efo 6 mae ddim yn gweithio mor da. Right, rwy'n muted eto. Hwna'n locked. Yes. Right, rwy'n mynd i actually gwneud y Sugar. wiring fix mewn electrical nawr, so... Just to, you know, be like... Can I actually do it? I can't do it. Okay. Swipe admin card. Pretender. Dyna ni. Pretending over. Right, we just angen ffeindio rhywun. No one in you. Angen ffeindio rhywun. Ble mae pawb? Power. Esgyswch fi. What is that? Oxygen depleted. Really? Neb wedi mynd i oxygen i wneud hynny.
Oh, come on, man. Sut rwy'n dim o ti? What's there a task? Ie, ond ni jyst wedi marw. Rwy'n sabotage ar oxygen. Ti ac i'n neud hwnna? Ie, fel yn poster, ti'n cael y sabotage menu, ti'n gallu troi y lights off, troi oxygen bant, neu reactor meltdown. Something else, dwi'n meddwl. Fi'n gwybod, achos mae Owain di cymryd fel AI a cyfrifio direct, mae'n gwybod am stuff space, wyt ti? Mae'n cael y wiki open. Your friend. Ah, damn. Ydy Douglas Adams mynd i ymuno yn y voice call? O, ble wedi... Mae wedi disappear. Oe, ti'n da chwarae Douglas, neu? Mae heb gwasgu play again, hwnnw pa mae. Mae'n dal yna. Oh. Ble oedd pawb arall? Fe fi'n doi eiliad o'r oxygen. Ble oedd pawb arall? Oedd ni wneud un mewn admin. Mae nhw dau. Ie. Un mewn admin, un mewn oxygen. Ydyn rhywun wedi marw? Cyn hynna? Rwy'n wedi... Pwy pink? Pwy sy'n pink? Rwy'n llaf rhywun. Ie. Mae... An oxygen, right? Douglas Adams is pink. Ie, What fe was wedi it? marw. Mae wedi dweud the app shut down on me. Oh no. Yeah, remember rwy'n llaf Douglas? A tu allan o oxygen, so I'm sure. Ie. Fe ddim mewn oxygen. Fe ddim gweld y corpse nhw. Mechin hir. Yeah. Rwy'n redig rownd, a wedyn redig nôl i oxygen i trio pretender, like, oh my god. Ond rwy'n redig mewn fanna, a rwy'n ei unig un mewn fanna efo'r body, and I was like, Mae neb arall wedi dod eto. Wel, Chwarae eto neu'n aros am y personage? gallai dweud wrth Lynette, nes i dipio yr bisgedi yn y Vimto, so sorry am hynny. Really? Mae fe'n dirty yn dywe, ond fi'n joio. Mae'n nice. Oh yeah. Yeah. Mae Lynette wedi dweud hi methu dod arno. A paid tipyn yn y Vimto. Rw. Okay. Chwarae eto. Yay. Ugh. Mae hwnna'n disgusting. It's dipyn yn mewn i Vimto. Oedd fe'n actually blasu neis neu na? Mae'n amazing. Okay. Buzz it. Fi angen trio fe ta, rhywbryd. Yep, mae'n nice. Right, let's go. Admin swipe card. Yes! Tro gantaf. Cer allan o fan hyn. O, edrych hyn, mae dweud ble mae pobl yn. Mae dau bobl mewn fan hyn. Dau bobl draw fan'na. Interesting. Unrhyw beth mewn storage? Na. Electrical fixed wiring. Hello, Megan. Oh, come on. Oh. Come on. Meddwl rwy'n mynd I llaf I fan'na. Comms. Accept diverted power. Oh! Uh-oh. Hello? Reactor room. Fi'n mynd I trysio'r manifolds. A roedd corpse Douglas mewn fyna. Right. Ble, yn y reactor room? Yn y reactor room. Okay. Oeddwn ni'n mewn electrical. Fi just wedi cyrraedd fyna o'r communications, fi'n meddwl oeddwn ni yn? Mae Douglas yn gwerthu gwybodaeth. Beth ti'n meddwl? Gwybodaeth am y bradwr. Yeah, Rwy'n just mynd mewn I communications. 100% ddim yn bron o'i. Yeah, whatever the manifolds. Mae hwnna'n Rhys... Na, fi'n newydd mewn med efo Ross and D yn creb? Ie. Mae Morgan yn eitha dawel. Ydy wedi anghofio I enw fe. Ie. Yes, mae anghofio I. O'n i yma gyda Kira na thing yn trwysio electricity thing. Thing? Pwy di thing?
ti'n gwybod, achos o'n i yna, dyn neud, nes i two tasks. So fi'n credu taw James yw e. Course you do. Achos oedd e'n hesitant iawn yn explanation. Dwi ddim. O ti yn, o ti fel... Ie, fi'n gwybod y enw y thing manifold. Oedd e just wedi dechrau chwarae, so... O, enw ti'n mynd i fotio? Ie. Cool. Oh, nice. Vote am o... Be? Fi? Beth? Oedd e'n ddim yn Owain, achos o'n i'n gyda Owain. Hwna'n hurtful. Gadael James... Bod yn fals o Morgan. James, ti'n meddwl. Right, I'm gonna actually accept the diverted power. Boop. Cafeteria. Ross and D would do redeemed shout out i'r Hugh Grotch. Shout out i'r EA bechgyn Hugh Grotch. Mae'n hoffi hwnna. Hwnna'n doniol. Oh god. Reactor meltdown. Ah! Ni angen trwysio fe. Oh my god. Sut ni'n trwysio hyn? Oof. Rwy'n hwnna'n lwcus. Rwy'n mynd i dilyn James. Just like, you know, sus. Dilyn. Just mynd i dilyn fe. Gobeith mae'n gwneud. Oh god. Beth fi angry mewn y reactor? Unlock manifolds. Oh! Oedd ni'n gweld y report. Oedd ti'n clicio fe, Rosin? Ie, nes i clicio fe. Okay, cool. Oedd ni'n just mynd fyna a gweld y report. I was like, oh. Ha. Okay. I think, mae fi'n credu fod yn imposter yn Morgan, ond... No. Enw dim. Oedd yn gwyrdd. Damn it. Okay. Oedd yn Ojo? Ti'n meddwl? Rwy'n fi'n mewn yr reactor room trio ffeindio'r blymyn manifold button. Na. Ond dwi newydd trwysio'r Mae'n manifold. Kieran. Mae dim. Dwi'n o addo chi. O, diolch yn meddwl. Damn it, mae ddim yn bronnau! Mae ddim fi, Owain. Sorry. God. Mae'n Kieran. Mae'n Kieran. Mae dim. Oh na. Whoops, rwy'n hwn a mistake. Rwy'n meddwl mae actually un-Kieran. Oh man. Douglas Adams wedi redeemo shout-out I Fanny Schmeller. Famous o'r famous... O, beth oedd hi? Roedd hi'n rhywbeth. O'r roedd hi'n ar y chase. Roedd nhw'n dweud rhywbeth am hi ar y chase. 1, 2, 3, 4, 5. Yay. Navigation check course. Oh! She did literally just when he ran a car. Okay, diolch. Mae'n Kieran. Diolch, Kieran. Na. Oedd yn gwyrdd.
Pam ti'n stupid? Pam ti'n mynd Owain? Oedd e dim yn fi. Oedd yn gwirth tro diwetha. Na. Na. Beth ti'n siarad? Dim fi. Aha. Na, dwi'n innocent. Aha. As innocent as the day I was born. Aha. A fo. We promise. Promos. Oh! Tom, what? Why? Tom, why? Oh my god, Tom. Pam wedi photo? Well, maybe just llaw Tom right now. Am I him? Okay. Remember if Kieran maybe just end of Evelyn? Like. You're dead. Finish your. You're dead. Finish your tasks to win. Wait, what? What did we gallu? Oh. Dwi'n dal gallu gwneud tasks fi. Pam? My navigation. Uh-oh. Rhywun angen fixo oxygen. Defeat. Ah! Let's go! Rip Roo. I swear to God. Ti'n angen gweithio ar dy trustworthy voice. Tom, pam oedd y byd wyt ti'n voto? Am Ross yn di yna. Pwy yn dal yn voto am oedd e James? Oedd e James, Tom. Ti'n voto am James. Yeah. Oh dear. Oh, I feel like so lucky am fi. Oh. That's good though. Ond ni gallu newid y map? Neu di angen cael... Ti angen creu lobby newydd i wneud hynna. Ydych fi gwneud hynna? A wedyn ni gallu cael map newydd? Yeah, dwi'n hoffi beth yw e, Mira? Yw i Eileen fel? Dwi'n un o hwnna. Yeah, 3 ein arall, fydd hwnna'n cool. Mira HQ. Yeah, dyna fe. Oh. Leave game. Dwi'n neud Dwi hynna. fi'n anfon i'r thing now. Studio mode. Mynd i black screen. Whoa. Okay. Cool. Transition. Beth yw'r code? Just wedi anfon. Ah. Awesome. E.T. ac Douglas Adams, ble E.T. Dyna ti. A fi? Okay. Oh. Private, got it. Right, do man. Nice. Copy. Ww, dwi dangos y llythyren cyntaf o'r cod. You're crazy. Crazy. Disconnected from the server. Reliable packet. 1 size equals 15 was not attacked. Triwr ail dechrau'r gêm. Oedd hwnna'n beth dwi'n neud. A mae'n gweithio. Okay. Trio hwnna. Fi byth di cael unrhyw un yn cwyno am fy mhaced o blaen. Ond beth yn digwydd fan hyn. Nice. Right.
Online. Private. Boom. Mewn. Whee! Long tasks i 2 and short tasks i 3, dwi'n meddwl yn da. Yeah. Mae yn lot of tasks i wneud. Yep. Common tasks 2, long tasks 2, short tasks 3. Yeah, Yeah. meddwl hwnna, yeah. Kill distance long. No, wneud hwnna'n medium. Kill cooldown 30 seconds. Imposter vision 1.5. Blah blah blah. Voting time. Yeah. Ie, mae hwnna'n da. Be ni'n aros am te? Fergus Adams, ie. Dyna fe. And Mae un mwy. mae Morgan yn mewn. 3, but James. O na, byddwn fe'n bronau. Tom. Oh. Mae'n mewn yr A bydd fi'n just private message o i ti nawr. Dyna ti. Oh, Thomas. Sorry. No. Dyna ni. Wow. Wow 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 wow. Wow. Shh. Oh, Enter map ID newydd. code. yeah, beth i bod o hyn. Nice. Ble y byd ydw i angen mynd? Yn locker room. Communications yn beth fel fan hyn? Na. Med bay. Office. Process data. Oh god! Ah! A meltdown, oh no! Blow my reactor! Right, we're ready to go on now. Come on, upload. Yeah! Oh god, getting ready to get reactor. Yes! Right, pwy oedd hwnna? Cafeteria, anything? Storage. Aha, water plants. Oh. What? Go. Oh. Oh, ffogos wedi gadael. Na, ble ti wedi mynd? Remember when we cael 2 storage? Oh yeah, fixed wiring. Oh, di hwnna'n tu allan fyna? Aha. Nice. A hidden communication. Oh, balcony. Okay. Ooh, hello, Tom. Comms sabotaged. Uh-oh. Eight 4060. And do it on it. Yay. Laboratory fixed wiring. Greenhouse clean O2 filter. Oh, and a rhino man. Enter ID code. Assemble artifact.
Right, so ble di rhain? O! Mewn un yn nhw mewn ffona. Laboratory. Os mae'n mewn fan hyn. Okay. Ac assemble artifact. Beth di hyn? Oh god. Oh my god, rhywun arall dod fan hyn. Whew. Hwnna'n lwcus. Hyn yn y laboratory, remefel. Assemble artifact. Oh. Uh-oh! Uh-oh. Pwy di ffeindio pwy? Oh my god, mae 4 pobl wedi marw? Dwi'n gwybod pwy yw Ti. Wa. Fi'n credu mae'n bron ei. Na, oherwydd, rwy fi mewn y reactor efo ti oen. Rwyt ti yn mewn y reactor efo fi? Ie. Ie, hynny'n gwir. Ond mae 4 pobl yn wedi marw. Ie, dwi'n gwybod. Come on now. Mae'n wa. A fi jyst yn mynd trwy fy tasks. Na, ti ddim. Na, dwi'n na. O, sa'n siŵr bod i trust o. Oen, rwy fi mewn y reactor efo ti. Ond efallai, rwyt ti gallu, Ond es you i know, draw. lladd pobl arall cyn... Ond i hefyd. Ti'n gwybod beth yw'n neud ar fel saboteur, Owen? Come on now. Sorry, Tom. Yeah. Oh no. Yes! Kill cooldown. Mae hynna'n so quick. And then shove pawb. Dwi'n mynd i dweud sylfol i'r pawb wedi just marw. Oh my god. Oh, that. Mae'r kill cooldown in 30 seconds. No, how? Mae'n so fast. But then angen lladd people or a very beginning, like. Oh my god. Rwy'n mynd i dweud redig mewn i un cyrff. Oedd oedden ni'n as a ghost, oedden ni'n gweld Morgan just sefyll, like, 2 inch i ffwrdd o'r corff Ross and Deej yn credu. Diolch. Just ddim yn dweud unrhyw beth. O na, mae connection Douglas Adams wedi gollwng. Nes i ddim gweld Kieran? Ti'n gwybod oedd e'n admin? Yeah. Little green table type thing. Oedd e literally ar y gwaelod o hwnna. Oedd e'n just sefyll fyna. I was like, Wyt ti'n mynd i... bydd ti'n ymuno eto? Douglas Adams, neu na? Oh, ie, dyna fe. Nice. Let's go. Game ola fi, rhaid mynd am fy mwyd ar ôl hyn. Di bwyd. Ie. Beth ti'n bwyta? Pasta a tuna. oh, Do, dwi wedi cael ei disconnect o'r server. Oh, sad. Ah, Oh. Alright then boys, dwi'n band, right. Aye. Diolch am y gig. Bye bye. Over, James. Wyr. Oh, so, yep, angen byd fy hun. Fix wiring. Boop. Doop. No, come on. I said that. Prime shields, launchpad, balcony, cafeteria. Ble mae'r launchpad? I'm in many laboratory. Okay, let's go. Yn am yma fyna, ria. Oops. Deith i mynd y ffordd anghywir.
Unrhyw beth mewn fan hyn? Na. Launchpad. Hwnna allan fan hyn. Oh, mae'n y map. Nice. Are you just hanging aros am hyn? Oh my god, mae hyn yn cymryd oesoedd. Uh-oh, mae rhywun yn dod mewn i launchpad. Peidiwch llafu. Oh man, pick anomaly. Oh, okay, cool. Diolch. Wah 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 wah. Right, blame my admin. Oh my, like land fanna. Oh, mae rhywbeth yn y blymyn reactor angen mynd i. Oh. Three, 7, 1, 5, 5. Hello, Morgan. Ydy unrhyw'n wedi marw eto? Empty garbage. Divert power to communications. Dyna Kira na Morgan. Dyna Douglas. Meddwl unrhyw'n wedi marw eto. Uh-oh. Mae'n Morgan dwi wedi gweld ei wneud vent ar gwaelod y cafeteria. Rwy'n mynd mewn i vent. Yeah. Dyna beth bydd y Kieran yn dweud y fe. Oherwydd dwi'n innocent, dwi'n eisiau i innocent Classic ennill. Kieran. Meddwl na fe Morgan ni. Classic Kieran. Beth i'n neud? Ti'n gwybod y vent down the cafeteria? 2 doors and then the vent. No. Oh, okay. Ti'n gwybod y balcony yn cafeteria? Mor dda ti Kieran, sy'n neud yn suspicious iawn. Y balcony yn cafeteria, ti'n gwybod hwnna? Mae'n Morgan, just trust me. Ti'n A os mae dim yn Morgan, ti allu bod fi y game round nesaf. Deal? Yn dda fi, yep. Pwy di vote am fi? Tom! Hey. Let's go. Rhaid ni fynd nawr. No starfaith. Hey. Thomas. No star Tom.
Start. Oop. Oh, dwi'n just cael black screen now. Oh, rip. I think it's suspicious o, like, pawb yn y game yna. Yeah, rip like neb and Maru was like, what's going on? Dwi'n meddwl, dwi wedi gweld ti a Ross and D yn gwneud y medbay scan, so oedden ni'n gwybod ti dau yn innocent. Dwi'n meddwl ydych chi... Yeah, chi dau. Probably. Review fi'n gwneud, Medbay. Never mind then. Oedd rhywun arall yn neud e. Dwi'n gallu cofio pwy ta. Ni'n gadael y gêm? Yeah, dwi'n credu. So mae Thomas di gael, mae James ddim gyda ni rhagor. Mae Douglas Adams yw'r person arall. Dal mewn y lobby thing. O ie, mae Douglas Adams yma. Pwy arall sydd? Ross and D? Pwy sydd dal eisiau chwarae? Ie. Dwi'n iawn. BBOWQ. Oops. Okay, cool, dwi'n nôl mewn. Yeah, so mae Douglas yn dod... Oh no, mae Douglas yn already mewn. So... Just T. Ross and D. Diolch. Mae'n y cwd ni wedi defnyddio am y game diwethaf. Okay. Okay. Oh my god. Massachusetts man dies after eating a bag of licorice every day for a few weeks. Damn. Good god, too much. Mae'n neud I ti cwestiwn I didn't have a si pan ti'n gweld rhywbeth fel yna ddo. Achos, you know... Oh Yeah. god. Rwy'n bwyta bag a hanner pob dydd am a couple of weeks. Threw his nutrients out of whack. Oh. Threw his nutrients out of whack. Ydy hwn yn medical term? Out of whack, probably not. Yeah. Hey, ble mae... Ydy hwnna pawb? Yeah, dwi'n credu, yeah. Credu, ie. Pimp yn ni sydd. Oh, how the mighty have fallen. Lawr o 7 I 5. Faint o map sydd I gyd te? 3. Oh, disconnected. Oh, what? Sut ni gallu chwarae gyda 3? Ni methu. Ble mae'r bloomin' report button? Oof. It's already started. Yeah, Amy Trader Journal already started. Cool. angen... Rwy'n deud rwy ti guys yn gadael. Yeah, then cael server No. error. Sad. Very. Dwi'n crio nawr. Okay, so Morgan, pryd yw'r Twitch Sing stream ti? Twitch sings? Yeah. Pryd mae hwnna te? Dwi'n eisiau... Mae'n Ie, gorffen. hwnna. Mae'n cau ar y gyntaf o Ionawr. O, di e? Ie, O, pam? Dim digon o bobl yn defnyddio fe? Neu Ie, rights falle. yn... Mae'n costio llawer o arian am y rights. Oedden ni'n meddwl nhw'n just yn defnyddio Amazon Prime, cos Amazon Music, whatever. Chuck it in. Na, Beth chi'n siarad am? Twitch Sings. Twitch Sings? Yeah. Yeah. Beth di hwnna? Beth yw hwnna? Karaoke on ar Twitch. Yn fyw. Yeah. God. Gallwn ni, like, party modes o pethau. Oh, pam ni ddim di trio hwnna? Okay, os hynny yn gweithio, ni'n neud hwnna. Oh. Ydy ti mewn y lobby eto neu dal mewn y game? Dal mewn y game hwnna. Ble mae'r bloomin' button, like, the emergency meeting button? Ah, there it is. Mewn y cafeteria. Aha. Cafeteria. Rwy'n meddwl mae'n thugless oherwydd yr suspicious moustache. Na. Cymeriad. Ie, ti'n bod yn mystachist iawn fyna o wain. Ond fi'n cytuno.
Funny. Yeah. Pedal, tree, die, in. Eject. Yay! Woo! Mae'r stream fi yn just black screen oherwydd ti ddim eisiau dangos code cyn fi ymuno. Alright, no man a lobby ever un. Visual experience fan hyn. Be mae e? Ydy yn y mustache? Oh, mae ddim yn mustache. Mae'n like ski mask. Rwy'n meddwl rwy'n cael mustache, like, thing. I'll dechrau game. Looking for a game to capture. Cool, buddy. Eitha cool. Come on. Bach fel minion yn dyw e gyda'r melyn. Oh, mae'n like outfit i gallu neud sydd literally yn just a minion, and mae'n great. Yeah. Oh, cool. Banana. Oh, pa mae hyn dim yn automatically find hyn? Hold on, I have to specific Among Us. Y stream dim yn hoffi hyn am ryw reswm. Cywir anghywir. Eisiau fi tri ail creu efo map arall? Yeah, trio map arall. Ni ddim wedi trio map arall. Yay! Won that one. Leave game. Oh, mae'r game capture wedi torri am fi. Mae'n dim yn nice. Auto? Looking for a game to capture. Here it is. Capture it. Ooh, awful. Oh, very metal. Oh no. Change. Oh, now it works. Cool. Brilliant. Right. Right, jyst wedi anfon y code allan I ti. Diolch. Mean on now. Diolch. Oh, disconnect from the server. Nice. La persona. Wyt ti unrhyw eisiau fi newid? Unrhyw Na. settings? Neu? Ond ydy ni yn mynd I bod mewn lle newydd nawr? Yeah. Oh, amazing. La persona left the game? Oh, na. O, Ross yn di dod. Oedd Ross yn di yn La Persona? La Persona? Fi ddim yn gwybod. Rhywun o enw la'r persona yn ymuno. Yeah, pwy oedd hwnna? Is it just random? Oedd yn clem, yeah. Maybe. Oh, cool, though. Yeah, weird oherwydd mae'n private, though. Just... Yeah, mae hwnna'n weird. Glitch in the matrix, Dim Freddy. ond anfon y code I ti, lod. Oh, God. I don't know, whatever. Cool. Be Alexa. Wow. Right, let's Mindy fix wiring. Oh, dropship. Oh, mae'n like our planet. Ble dwi'n mynd O2? Hyn all the way driving in. Uh-oh. Rhywun wedi dinistrio'r golau already. Oh god, beth sy'n digwydd? Huh? Alright, whatever. Sa'n siŵr sut hwnna'n gweithio. No. Fix weather node and repair drill.
Notifications. Upload. Oh! What's that? Seismic stability. Oh my god. What? Oh, sut ti'n mynd lawr fan'na? Oh, ti just mynd rownd. Oh. Oh, come on. Rhywun angen trwsio'r golau. Okay, what's that? Hey Morgan. Uh oh, Thuglas, don't. Oh, hynny'n decontamination room. Rwy'n gweld. Nice. Uh-oh. Come on, ring him in the bloomin' thing hwnna. Hereditary alien. Come on. Oh gosh. Come on! Come on! Come on! Oh god, where am I? I'm stuck. Oh, never mind. Oh, analogous. Hey! One whole tasks fee completed. Oh no! Rossin D. Right, dwi'n credu taw Thuglas yw e. Ie. Ie. Nes i gweld Ojo ar y llawr. Pwy sy'n beth yn launchpad? Neu, launchpad? Na.
Ie, y reswm a fi'n meddwl bod yn ddeglas yw pob tro, ti'n gwybod pam ti'n cael fel warning reactors a stuff, mae fe ddim yn symud tuag at y croes. So fi ddim yn gwybod os oedd hwnna'n tactegol neu oedd e'n actually... Oh no, Morgan. Wel, ia, sy'n credu fe, na i mynd gyda ti. Bad Sa'n siŵr. choice. So fi heb gweld unrhyw beth. Oh. O na, da iawn! Oh, yeah. Okay, right. Oh, Morgan, na. Mae fy ffrind, dwi jyst wedi anfon hi invite i'r server. Okay. Dwi ddim yn gwybod os mae hi'n mynd i dod mewn i'r voice channel, ond bydde hi'n chwarae y thing ddo. Okay. Nice. Ni'n cael un mwy. The more the merrier. Morgan, methu credu wyt ti'n beio Douglas Adams hwnna. O'n i'n meddwl bod e. Sorry, Douglas Adams. Okay. Agos. Diddorol efe, mae pawb yn neud pethau gwahanol. A ti'n disgwyl i pawb wneud yr un fath o peth a ti'n neud, a os dyn nhw ddim, ti'n mynd yn suspicious. Oh. Yeah. And then, like, together for the entire thing. A wedyn mae jyst wedi lladd fi. I was like, oh. Oh. Sorry, Tig. Sorry, Douglas. Oh, mae'n dweud 5 ar y sgrin fi, ond dwi ddim yn gweld 4. Mae'n gallu gweld 5. Fi'n gallu gweld 5 hefyd. Ie. Mae'r cwestiwn y tu ôl i Douglas. O, hwnna yw Ross yn di, efe? Oh, dwi ddim yn gweld os yn di. Hold on. Ah, oce. Yeah. Felly, mae ffrind ti, Kieran, yw'r unig un ar ôl. Okay, dwi'n... hold on. Ti'n pasio hi'r code. Yeah. Cool. Smiley face. High speed drifting. Yeah, fy fi'n ail ymuno. Herwydd Cool. dwi'n gallu gweld e. Yeah. Ah, fe. Hwyl, Kieran. Bup, bup. Bup, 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 bup. Okay, mae hi mewn i'r sgwrs general os i gallu dod i mewn i'r thing mae bob. O iawn. Ni'n llusgo hi mewn. Hey. Shemai, ti'n iawn i Lily? Oh, helo. Iawn. Ei, siwmai. O, dwi dal ddim yn gallu gweld Ross and D. Dwi'n methu gweld i'r o gwbl. Na, mae jyst dim... Really? Ydy gallu ail... Byw, mae'r cwestiwn, ddo, ydy e? Fydde i'n anfon ti screenshot o un fi. Mae jyst dim fyna. Mae'n redig rownd ti na. Ie, mae yn. Ie, dyna fe. Bros yn di, ti eisiau trio just ail connecto te? Neu... Na. Na. Na, okay. Ti just Hwna'n eisiau bod... advantage fi. Ti'n kidding? O ie. Lily, ni nawr Europe servers, by the way. Ah, okay. Yeah. Dim problem. Oh, mae hyn yn very competitive. Hey. Mae'n gwell gyda lot o bobl, ddo, right dweud, mae'n neud yn well. Ti'n gallu cael 10 person, right, fi'n credu y tro nesaf ni'n neud noson cymunedol gyda'r gêm yma, byddai'n gret i cael fel 10 person o chwarae. Ie, fydd yn lot gwell. Oherwydd ydych chi'n dweud, ni'n cael 9 person, I was like, sorted, mae'n mynd i bod yn... Ie, wel, cwpl o bobl wedi ymddeheirio, ond fi'n siŵr, tro nesaf gawn ni fwy o bobl. Ie. Roedd y brawd fi yn mynd i chwarae, ond mae'n stuck mewn meeting. Oh, no. I know, it's like, yeah. Ew. Yna'n hwyr hefyd, ie. Mae yn. It's like, oh. Acha Oh, ie, fi. dwi'n gallu gweld Ross and D now. Hey, nice. Great. Cool. Pwy sy'n weithio nawr, di? Hmm? I'm sure. I'm sure pa fath o meeting, man. Right, mae pawb yn muted. Let's go.
Dropship insert keys. Aha! Wrth gwrs, neu yn rhoi allwedd I fewn. Ie. O. Ydy. O, dyma ni. Rwy'n angen troi e. Office, scan voting pass, O2 download data. Right, that's mynd I O2. Pam na. Oh, rwy really eisiau bod yr imposter eto. Beth os rwy'n newid ei fel 2 imposter am y game nesaf? Falle bydd hwnna'n hwyl. A paid dweud unrhyw un. Upload. Oh, hello. Upload fi mynd. Office. Beth os rwy'n actually scanio'r QR code hwnna? Beth bydd yn dod lan? Rwy eisiau scanio fe jyst I gweld. Yo Holmes, smell you later. Nice. Storage, fuel cells. Unrhyw un wedi marw eto? I'm sure. Ddim wedi ffeindio cyrff neu rhywbeth. Ni bron wedi cwblhau holl tasks. Pwy bynnag sydd yr imposter ddim yn gwneud... Wel... Ddim yn gwneud... Pwy sy'n gwneud y... Game araf. Aros am y right opportunity neu rhywbeth. Fix the weather node. Oh. Okay, Morgan. Pwy di ffeindio fe? Dwi wedi ffeindio fe, ni just wedi gwylio Morgan lladd e. Mae Kieran wedi ffeindio fi lladd Rossindi. No defence even. Pawb just votio am fi. Ti eisiau ni votio am ti? Yeah, go on. Isn't gonna play, I don't understand. Are you like big... double bluff neu rhywbeth? No, definitely Morgan though. I promise. Sa'n siŵr now. No, I really Ddim yn di fall am a double bluff hwnna, Morgan. Okay. Come on, get out of here. It's in cold blood. I thought I'm really bad timing. I think just like 2 dollars. Nice. Then cold blood and then warm. Warm. And then lava. Wyt ti'n gweld y Terminator reference yna? Yeah. I like that. Thumbs up. Alright, dyma ni. Oh. Right. Okay, so yeah, newid a hat fi. Oh no, I don't. That's cool. Cool hat. Scientist devil with the baby. Matchy matchy. What do you mean about festive? Go for the Christmas hat. Oof. Yeah. There we go. Alright, unrhyw un eisiau fi newid settings neu beth? Na, mae'n da. Cool. Yeah, dwi'n hapus gyda hwnna. Nice. Let's go.
Right. Pawb wedi mutio. Oh, come on. Rwy eisiau bod yr imposter. I don't want to be the imposter. Fifty more gan y gwneud. Ah! Kieran. Ti di llafu. Oh no. Dead body reported. Morgan wedi Hopefully. ffeindio ni. Mae'n Kieran. Mae'n Kieran. Mae'n Kieran achos nes I weld ti ar y security camera thingy. Okay. Ddim No, you didn't. You definitely didn't. Ac o'n I fel, pob tro fi'n edrych ar y security camera, fi byth yn gweld unrhyw beth diddorol. All of a sudden, fi'n gweld Owain. And then fi'n gweld Kieran. A fi ddim hyd yn oed, achos mae'n mas o'r lle. Fi ddim actually'n gwybod pwy sy'n lladd pwy tan bod a big X yn dod lan. And then I thought, oh god. Dwi'n meddwl ni'n neud skip foot, ie? Fair play. Yes. Oh, Pawb wedi vote am Kieran. Oh, Rossi di wedi vote I had am the Kieran. perfect plan in my head. I didn't see the cameras there. Good. Oh, no. Hey. Da iawn. Oh, come on, really? Da iawn, team. Ti angen bod mwy sneaky. Wel, oedd ni'n trio. Oedd ni'n mynd I gweld ti. Ie, beth Ti yn y fi laptop. Bydd rhaid I ti gwybod ble mae'r cameras wedi pwyntio at I osgoi, a mae hwnna'n cymryd gwybodaeth eitha dda o'r map o pethau. A ble mae'r cameras yn pwyntio. Yeah. I had the perfect plan. Fi ddim wedi arfer gyda ble mae'r tasks. Fi jyst yn cerdded o gwmpas trio ffeindio rhywbeth Os- sydd yn goleio fyny. Ar y top right mae'n y map ti gallu gwasgu a mae'n dangos ti ble nhw yn. Ah, okay. Oh, mae hwnna'n handy. Right. Yeah, good. Dropship in. Ni'n lot gyflymach. Weapons. Oh. Dealing V? Nah. They're my weapons. Ah. Oh, rhywun wedi sabotage our lights. Yeah. Ydy unrhyw'n mynd I trwsio'r lights neu na? Na.
Oh, come on. Rwy'n on a misclick. Damn it. Ah! Ceir yna eto! Wedi llafu. Terrible. Oh, Thuglas yn mynd i ffeindio body fi nawr. Just wedi gweld y cyrff fi, like, uh-oh. Okay. Anyone... beth sydd wedi... Ross and D, okay. Yeah. Lawr yn canol y map. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r stafell oedd o. Ond unig person o gwmpas fyna oedd Morgan. Right. Yeah, weles i'r corff hefyd a dod mas, o'n i just about i report o fe. Yna'n strange. A wedyn weles ti Ross yn di yn mynd mewn, so fi'n gwybod dwi ddim yn ti, dwi ddim yn Kieran, achos o'n i wedi gweld e, mae Thuglas wedi vote achos mae'n gwybod taw fe we. Mae Kieran wedi wneud task a fi wedi gweld e, fi wedi gweld ti Ross yn di yn mynd mewn i'r thing yna, so mae'n definitely Thuglas. Morgan yn beio Thuglas eto. Morgan, ti wedi dweud ti'n gadael i dweud i pawb, nes i gweld y body? Ie, achos oedd thing fi ddim gyda report lan, oedd e ddim ar ochr thing i gwasgu fe, dyna pam. A redeg ei ffwrdd yn helpu? Na, beth sy'n digwydd, o'n i ddim yn gwybod, so ti angen mynd right lan i fe i'r thing report dod lan, neu na, neu wyt ti'n mynd i rhyw bottom i gwasgu fe? Ti'n mynd i'r corff? A wedyn... Okay, mae hwnna'n camgymeriad fi then. Gwrth, ie. O'n i'n meddwl taw bottom oedd rhaid i ti gwasgu yn y lle. So, o ti'n mynd i'r bottom? Yeah. Right, so mae'n Thuglas te then? Which was i'r dde. O ti'n redeg i'r chwyth? O'n i ddim yn gwybod ble oedd y bottom. Fi ddim yn gwybod ar y map yma. Right. Pwy di Ross and D wedi... Thuglas yw e. Thuglas wedi cael 2. Ydy hwnna'n non-majority neu? Okay. Rip. Os mae dim, ni'n really sus. Thuglas wedi imposter. Oh my god! Ross and D, ti yw e then? Oh, Morgan yn bail Ross and D. Ti'n methu wneud tasks os ti'n yn imposter, wyt ti? Ti'n tasks. Wel, ti'n cuddio nhw, ie. Oh. Mae'n Morgan te? Mae Kieran yn beio Morgan. Mae Kieran yw'r imposter. Ie? Neu na? You're definitely ddim yn fi. Morgan yn dweud mae definitely Mae fe'n... I don't know now. Fi ddim yn gwybod os taw Kieran yw e. Fi ddim yn gwybod os taw Kieran yw e, achos... A mae Ross yn di'n really dda ar chwarae pawb yn erbyn pawb. Dwi'n meddwl mae Morgan. O thing yw, mae'n adeg i Ross yn di yn mynd mewn i thing i reportio fe. Wyt ti'n gallu reportio fe os ti ddim yn... Os ti'n yr imposter? Ie. Ti dal yn gallu? Ie. Oh, so galla ti Ross yn di wedi lladd y person, mynd mas o stafell, mynd nôl a mynd, oh na! Wrth gwrs, os oedd yn dipyn gorffen y boiler. Ie, oce. Morgan yn mynd i fod y Ross. Morgan Ie, dwi'n meddwl mae Morgan. Morgan. Oh! Mynd i fod y Morgan! Ddim yn Kieran. Mae Ross yn di meddwl mae ddim yn Kieran. Kieran wedi ennill. Yeah! Let's go! Oedd Morgan dod mewn, a roedd fi'n like, yes, mae'n mynd i reportio fe, a roedd wedi cerdded mas, and I was like, what? Ie, oedd hwnna'n bai fi, o'n i ddim yn gwybod, achos dyma'r tro cyntaf fi chwarae game, o'n i'n meddwl o rhaid chi gwasgu bottom yn y map cyntaf. So o'n i'n chwilio am y bottom thing yna. And then... Oedden ni'n lladd, oedd yn Owain yn y specimen area. A oedd Thuglas Adams yn dod lawr, a oedden ni'n like, oh, please, someone press the button. A wedyn oedd Ross and D yn ffeindio corff Lily, and I was like, oh my god, I'm saved. Ti'n beth o, nes i gadael y stafell, a ni'n gwybod mewn eiliad, fi'n meddwl, I know how this is going to look, achos o'n i'n meddwl, o'n i just wedi gadael, o Ross and D just wedi mewn, a fi ddim di fel, ie, o'n i ddim di
cael y thing digon agos I gwasgu report, so... Yeah, but you just really straight up dechrau wneud task, a we've been like, mate, my body been right next to you. Oh, God. Yeah, literally with Douglas Adams, literally 2 steps o'r cyrffi. I'm enjoyed Kiwi and a chat. I was Morgan like, nah. Mae'n Douglas. Ti'n gallu gwneud false tasks, so ti, a fi wedi dysgu hwnna nawr. A o'n i'n meddwl, os mae'r person yn gallu gwneud task, ond ti'n dal yn gallu fel yr imposter. Okay. But ti'n gallu ffeico nhw. Fake task. Yeah. So ti just yn sefyll ar bwysau fel pretend o ti'n neud e? Ond ti'n methu actually wneud e? Na. Just angen bod yn rhaid da fel faking. So ti angen trio cofio beth mae nhw yn, os ti yn imposter. Okay. A like, faint o amser I aros fyna. So os ti'n cael eich card swipe, dim just am like 2 eiliad. Oh, mae hwnna'n cymryd ages. Yeah, os ti ddim yn gwneud y... Ti'n neud yn re-gyfle ma, ti'n like, nope, start again. Yeah, mae hwnna'n... Fi wastad yn poeni yng nghanol wneud task, mae rhywun yn mynd I dod tu ôl I fi a llafu. Dyna Hwnna'n beth wedi digwydd. Mae Kieran just... We've been press o fe, a we've been just dead. Oedd Lily yn gwneud y weapons, like, ti'n seithi Mae'r actual task yn right dros y screen I gyd, so... Yeah. Gwybod I ti, so yeah, mae'n risg wedyn. Ond ti yn gallu ennill trwy wneud y tasks I gyd, so hwnna'n da. Yeah. Mae'n werth y risg weithiau, yeah. Ti'n gallu gwneud y tasks pryd ti'n ghosts hefyd, ei ti? Yeah. So, wel ti wedi marw, wneud y tasks I ennill. Nice. Alright, let's go. Options and keys. Come on, we really eisiau bod yn imposter. Electrical. Hyn. Oh, dyna ni. I'll just drag of it. Oh, rang it llenwi loads yn nhw. Uh-oh. Reset size stabilizers. Fuel engines. Hey. Ti'n iawn o wedyn art? Ie, mae neb yn siarad ar y foment oherwydd ni angen mute o pryd ni'n chwarae a wedyn siarad pryd ni'n accusory ei gilydd. Uh-oh! Ble oedd e? Okay, oedden ni'n gweld e, like literally cyn I fi marw, a dwi'n meddwl oedd Douglas Adams fyna, ond dwi ddim yn hollol siwr. Yeah. Oh. Nes I gweld rhywun wedi credu Lily. Ble ydi e? Oedd Lily yn mynd lawr I specimens, dwi'n meddwl. Medbay area-ish, you know, was decontamination. Oh! Top right. Oh! Oh! Na, roedd fi... Nes I gael roedd fi fe fan'na? Na, roedd fi just yn cerdded mewn fan'na, so... Roedd fi ddim wedi gweld e. Mae Douglas yn dweud Lily hefyd. Oh. Mae'n, there's 2 against 1.
So, wait, pwy ydyn ni'n fawt am? Ti. Oh, okay. Maybe it's skip all that. It better be you. Okay. They made him really sus. Os nid yn Lily... Oh no! Oh no! Uh-oh. R.I.P. Nice one wedyn. Ie, mae quite hwyl game hyn yn. Wi byth wedi chwarae hyn o blaen, heblaw am heddiw. Uh-oh. Ww, beth sy'n digwydd? Meddwl. Oedden ni'n like 100% with you for Lily, ond nawr jyst ddim gwybod. Thuglas ta, os ti'n credu? Oedden ni'n meddwl iddyn fyna, ond dwi literally ddim yn gallu cofio. So, Neu dda. yeah. Yeah. Yeah, I mean... Yeah, go on, go for it, vote for him. Oh, why not? Aw, Douglas yn crio yn y chat. Oh. Too bad, that's what imposters get. If he is imposter. Come on, Douglas. Vote for your demise. Oh, ni'n cael message. O, wedi dweud. Mae'n literally dim. Mae'n just yn taflu y vote nawr. Oh! Rosin D, ti fod am fi? Oedd e ddim yn suspect, ydy e? Yeah! We knew that. Oedd ddim yn cant yn siŵr. Oedden ni'n literally gweld e cyn iddyn ni'n mynd yn decontamination. I was like, I bet he's killed someone up there. And I went back. And cyn I fi actually neud e, oedd the body reported, so... Fel pam wyt ti wedi fawt am fi? Were you like, I don't know. Ti wedi dweud ddim byd am y decontamination area gyda Thuglas. Just oedd e yn gwmpas fan'na. Welcome to imposter. I mwy rwnd, ie? Yeah. Ni pawb mewn, ie? Face mask neu Yeah. VR. Thuglas, ydy'n face mask neu VR? Mae'n like face VR mask. headset. Mae Odin at i dweud un imposter sydd yn game chi, ia? Yeah. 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 Come on, rwy really eisiau bod yn imposter. Oh. Wow. Wedi bod yn imposter like unwaith. Unrhyw arall beth yn imposter? Hwn yn suspicious, dweud hwnna, like, ew, ydy fi byth yn yr imposter. Hwn yn suspicious. Oh! Ble oedd e? Thuglas ar y spaceship. Unig person gwybod yna oedd Morgan. Oedd pawb arall di pas I fi boes... Ie, o fi yna. Wel, oedd y thing di flasho i report, a ni ddim yn gweld unrhyw corff, a wedyn weles ti Rosin D. So, fi ddim yn gwybod yn union ble mae y corff, achos fi jyst yn gwybod o'n i wedi cerdded heibio fe, bod y thing di flash, and I thought, oh my god, mae di digwydd eto. Oedden ni'n suspicious o Morgan, oedden ni'n dau yn y electrical area, pryd oedd y lights yn mynd bant, ond doedden ni ddim yn gweld e... Oh no, sorry, never mind, I apologise. Morgan, ti'n cant yn siŵr ti heb gweld y body? Bendant. Bendant? Okay. Oedd yn canol y ramp. A ti'n rhaid boes fe. Mae'n gwyn o gwmpas... So, ydw i'n gweld ble oeddwn ni nawr, na? Dwi'n gallu edrych... Oh, my... Rwy'n meddwl falle roedd yn Morgan Herfrwydd Lily ar bwys fi mewn yr... Oedden ni literally just wedi split o bant gyda Lily. Rwy'n fi wedi gweld Kieran. Sorry, gwybod pwy sy'n siarad nawr, i gwybod pwy sy'n drwy celwydd. Owen, pwy ti wedi ffoto am? Morgan.
D. Oh. Yeah? Speed run. Sabotage y light. Fi'n credu mae probably di mynd yr ochr arall, so falle dim Rosin di fe. Ond fi ddim yn gwybod lle oedd. Ble oedd ti, Kieran? Roedd Kieran wedi paso fi. Lawr y chwith. Nath Gwaelod 3 person pasio fi yn O2. A fi'n credu Ie. taw oen yw e. Fi'n credu bod am Owain. Oh, what are you doing? Dwi'n meddwl mae'n Owain. Mae'n angen bod yn Owain. Oh my god. Oh no. Look at him move. There! Ooh, whoops. R.I.P. Na mae'n iawn. Right. Pa tasks do we cael? Ooh. Morgan, ti angen ddim aros o gwmpas bodies o gwmp nawr. Stop standing around dead bodies. Fi'n ysbryd nawr, so dim byd yn bod nawr. Mae'n ffain. Off. Uh-oh. Ble oedd e? Oh, mae'n 100% Ross Indy. Ble oedd e? Oh. Ddim siŵr. Roedd Ross Indy yn report o fe, ddo. Oh, mae'n muted. Hello. Ross Indy, ti fan'na? Ti Mae'n gwybod bod e'n imposter, so Yeah. mae ddim yn cael. Yeah. Definitely. Right, rwy'n vote am Ross Indy. Might as well. Rwy'n ti'n ar bwys fi pryd rwy'n Yeah, ffeindio yeah. y body arall, so. Mae just... What?! Lily! What?! Rwy'n ti'n... What?! Oh, oedd ti'n lladd cyn rwy'n ti'n dod mewn i O2? Oedd hi literally lladd fi, cerdded i ffwrdd, a wedyn Ross and D yn dod yn, like, maybe un eiliad ar ôl. Roedd fi mor ofn fod e'n mynd i gweld fi, a roedd fi'n like, na, dwi'n done. Ond wedyn, mae'n ar mute, so mae'n... Yeah. Bydd hwnna'n instant win. Nes i weld dim byd. Cael lights band. Oh, right. Oh, yeah, ti wedi fod am Owain, I ti? Never mind. Yeah. Ah. Can I say... It's not my first rodeo. Nice one. Well. Oh. Fi ddim wedi bod yn imposter unwaith. A fi. Un. Rwy eisiau bod imposter eto. Pawb barod? Well, Yeah. you're right if you stop your check your chat then os ti'n mynd i bod yn yr poster o wain. Yeah. That defeats the objective in bach and do it. Okay. Naeth Thuglas dweud, I got my revenge on Morgan for killing me falsely twice. Nes I right, sorry Thuglas. Ond, yeah, o'n i'n gwybod... Oh, flip. Oh, rwy'n crewmate. Tricky, eh? Oh. Ti methu canolbwyntio just ar y tat. Roedd Morgan yn just redig i ffwrdd o'r hwnna fyna. Roedd fe ddim yn rhoi y dropship keys i fewn. Interesting. Oh. Wait, beth sy'n drafod hyn? Oh, the plank. Uh-oh.
Oedden ni'n gyda Lily, like... Ie, rydyn ni wedi wneud y golau. Dim Ie. clem am hwnna. Rwy'n... O'n i roi lawr y gweilod ar bwys... Ti oedd heibio lle mae'r golau yn cael ei trysio. Ie, O2. Ie. Rwy'n ar bwys y plank. Ie, dwi'n gwybod. Oh, Mewn i right. lava. Y lava plank. So, angen defnyddio chat. Webody. Dwi'n gael llafi. Webody. Oh, Douglas is voting. This is who? Misspelling. Misspelling sus. Sorry. Pwy? Morgan, pwy ti wedi fod on? Fi di skipio achos fi ddim gyda unrhyw syniad o pwy... Ie. Ie. Skip. Mae Douglas ddim yn rhoi unrhyw beth i ni. Oh, brilliant. Oh! Douglas. Fi'n cael revenge, though. Mae fe'r vendetta, achos nes i ddweud wrth fod e cwpl o weithiau. Oh no, it's rejected. Oh, perfect. That's good. So mae rai cael mwy nag un vote? Mae'n angen cael majority vote, yeah. Ah, okay. I did read wedi actually scan o'r QR code ar yr badge thing. Na beth i'n dweud? Yo, Holmes, smell you later. Nice. Edrych ar nhw. Ac just coeden ar ôl. Monitor tree. Oh! So, Rip mae Morgan. dim yn Morgan te. Douglas yn anghywir. Roedd e'n lan yn y laboratory. Okay. Oedd Lily yn pasio fi a heb lladd fi, so hynna'n... Okay. Good sign. A mae Owen wedi dweud am y scanning the actual QR code, so mae'n angen bod yn Douglas. O, dwi'n teimlo'n bad oherwydd mae ddim yn defendo ei hunain. Mae wedi gweiddi Lily yn y chat. Mae wedi. Mae'n Wel, fi- all caps. Roedd fi ddim hyd yn wedi pasio fe, so di ddim yn gwybod. Okay, mae'n dweud Lily, it's No. Kiri. Ydyn ni'n literally nowhere near the body. Ydyn ni'n mewn weapons. Lily Lily report. reported. Yes, we know that, thank you. Thank you, Captain Obvious. Yeah, rwy'n mynd i fod o ffogls. Yeah. Neu mae'n Lily. Wedi scanio'r QR code. Mae wedi dweud bod wedi scanio'r QR code, though. R.I.P. So mae Lily te. Oh god, rip Fuggless. Oh, poor boy. Oh! Oh no. Oh no. Oh no. Uh-oh. Wel, hyn ddim yn mynd yn dda. Uh-oh. Definitely, remember... Oh, sa'n siŵr. Mae either Lily neu Kieran. Obviously. Oh, god. Okay. Are you... Seriously? Lily? Oopsie! Oh. Rwyt ti'n dweud rhywbeth ddim yn Lily, Kieran? Oedd ddim yn lladd fi. Oedd ni'n, like, trust... We got a trust circle. Rain. Roedd, yeah. I don't know. I'm gonna be backstabbing something. Just report on pawb, though. Roedd fi'n meddwl, os mae'n y busnes, os dwi ddim yn reportio un, so roedd fi wedi self-reportio un o nhw.
Oh god. Waw. And good Sounds good. strategy. I don't know, give it around. Teglis yn crio yn y chat. Oh. I didn't literally yn gwybod o pawb. A wedyn, dweud oedd yn fi, like, on the other side of the map, mate. Beth wyt ti'n meddwl? I'm a little bit sus, ond... Alright, wyt ti guys eisiau chwarae un mwy game neu faint? Un arall, go on, un Just arall. Ond falle arall? newid... Ni ti newid... O na, ti angen mynd mas o'i ti, os ti'n neud hwnna. Newid y map, yeah. Just neud hwnna, un yma, un olaf. Yeah? Go on, yeah. Cool. One more for good luck. Mae Douglas Adams yn dweud, o'n i gwybod fod... O'n i ddim yn gwybod bod unrhyw un yn gallu reportio. Nawr ti yn. Ew. Diddorol. Come on, recruitmate eto. Fi eisiau bod yn imposter. Dwi wedi bod yn imposter unwaith. Oh, rhywun wedi torri lights. Uh-oh. Right, so ddim yn oh, actually, mae gallu bod yn thuglas. Mae gallu bod yn just bluffer. Oh gosh, seismic stabilizers? Uh-oh. Ar y seismic button ar y dde. At a seismic button? Oh gosh. Ble mae'r seismic button? No, right, ti angen gwasgu I reset o'r seismic things. O'n i right yn y cornel gwaelod dde. Yr unig person i ti gweld cyn yna redig mewn I medbay oedd Morgan, ond hwnna'n ddim yn dweud unrhyw beth. Yeah, rwy'n... Ond, ni'n just cwylod Lily go. Ond fi ddim yn gwybod ble mae seismic bay yn ia. Ydy e unrhyw le yn cornel gwaelod dde? Medbay, na. Wel then. Na, rydw i'n lawr y gwaelod yn y canol. Oherwydd fi wedi ffindio drws wedi cael, a rydw i'n like, oh no, mae rhywun yn marw yn there, ond roedd ddim. Okay. Beth mae... Dwi'n mynd I skipio. Garfi. Yeah. Go down Lily. We don't trust her. Little giggles he. Nah. Just giggle a murder o pobl, like. Well, Whoa! yeah. Agos. Dau pobl! Yeah, dwi'n gweld sut mae yn. Yep. Gonna tip me in. Rwy'n ddim cael clem. Right, let's mynd I medbay a cael scan. Comms sabotaged. Oh gosh, ti'n trwsio hwnna?
Mae Lily wedi cael ei lladd. Douglas, nes i gweld Oh, Douglas lladd Will Lily. Na. Yeah, Douglas. Douglas. Yeah. Yeah, definite. Oedd wedi lladd e, just redeg o gwmpas y cornel. Douglas, unrhyw beth i dweud? Am yr accusations? Yn dweud. Silent. Na dim byd. Na. There we go. Hwna mor funny. Yeah, mae heb di dweud unrhyw beth. Alright, silence. Suspicious silence. Yeah. Neu falle lag fe. Definitely Douglas. Mae jyst wedi dweud. Unrhyw beth i dweud am defence. Did it? I totally did it, mae di roi. Oh, brilliant. Gwasgu bwtwm te, Douglas. So ni gallu gweld ti'n marw yn y pit. Our Terminator reference. Wedi ffwtio am mi! Brilliant. Hwna'n gwych. Hey! Oh, brilliant. Ond yn lle dda i gorffen e, oedd e? Oh. Oedd hwnna'n session da. Yeah, what a game, really good. Rwy'n hoffi hwnna. Yeah, Game cymunedol ne. Yeah. Wel, da ni un arall i ychwanegu at y list o multiplayer madness games sydd yn hwyl. Ie, yna dda. Mm-hmm. Good. Definitely. A ni gallu, beth ni'n mynd i gwneud am fel y nosonau cymunedol fel rotator gemau allan, neu... Yeah, fi'n credu. Wel, fi'n credu mae wastad yn cyffroes pan mae rhywun yn gallu cynnig game cool fel wnaeth cwpl o bobl cynnig hwn fel opsiwn. A ni'n gallu just cadw'n agored i pa bynnag game sydd yn poblogaidd a mae pobl yn hoffi chwarae. Yeah. Ond oedd hwnna'n really nice achos oedd e mor rad i bawb gallu prynu a oedd e'n hollol, oedd ti gallu chwarae fe ar mobile ti os y ti eisiau. Hwna beth fi wedi wneud. Yeah, so mae hwnna'n werth lot o ran gallu chwarae. A 10 person, mae'n amazing. Fi'n caru nosweithiau cymunedol lle mae loads o pobl yn gallu chwarae. So, yeah. Be, oes ti'n chwarae ar eich ffôn, dili? Yeah, a roedd e am ddim byd, so... Yeah. Be, nawr? Yeah. Oh, cool. O, rwy'n ddim gwybod rwy'n gallu fel, like, cross-platform kind of thing ar ffôn a cyfriadur. Yeah. Hwna'n cool. Nice. Yeah, unig peth am y mobile phone version, ti'n cael ads rhwng y... Yeah. Ti'n gallu, like, skip ad. Ond dwi wedi prynu y PC version am y DLC, so dwi gallu cael fy bachgen fach yn fi. Nice. A hetrwng corn. Ond ti'n gallu neud hynny, just newid y date on December 25th. Ti'n cael reindeer ambos hefyd. Mae'n da. Nice. So yeah, bydd rhaid i unrhyw un sydd yn gwylio neu sy'n chwarae nawr, os mae unrhyw gemau fel yna yn popio fyny sy'n mor dda hon, just roi nhw yn y Discord a cynnig nhw a nawn ni definitely edrych mewn i chwarae nhw yn y noson gymunedol nesa. So cool. Yeah. Cool. Yeah, so diolch am gwylio pawb. Sy'n gwylio stream. A gweld ti gyd yn y stream nesaf. Hwyl. Hwyl. Hwn yn lot.